Hi Bantase, nguNozi, ndiphila nebipolar ne-anxiety. Kuke kwakhona ke abantu kwi-comments abacelayo uba ndike ndibalise into ene-bipolar, ndiyibalise ngolwimi lenkobe. So ndizama loo nto ke namhlanje. Guys, uba khona apho kuke kwafakeka khona isilungu khona nondixolele. Okay, so ndazi njani uba ndine-bipolar? Okay, back to 2013 kwakungalaleki ebusuku guys, ingafika ubuthongo kusephandle ndingakhange ndicineze. Ndivuke ekuseni ndiye emsebenzini, ndifika emsebenzini futhi ndisebenza ne-energy. Ndiphinda ngakusasa kungalaleki futhi ndivuke the following day ndiye emsebenzini. So after a week ndibalisela ikholegi uba eyi ndinengxaki akulaleki, sekuphele iveki. And akho nto ithi mandiyofuna amapilisi okulala efamasi and because ndandiqala uexperience le nto ndandi-experience. Mna ndingumntu ozithandelayo ubuthongo, vele ndiyathanda nje ukulala. So ikholegi ke indinike inamba ye-psychiatrist, ugqirha wengqondo uba mandenze i-appointment. Hayi, xa ndiyobona ugqirha vele andiadmitha athi those are signs ze-severe depression ne-anxiety. Guys, ke ezi zinto mna andizazi ngesiXhosa, so andizukwazi ubiza isiXhosa, kodwa kuthiwa i-depression ne-anxiety. Okay, so ke ndiadmithwe for 21 days, ndihlala esibhedlela. I-diagnosis okanye ugqirha into abayifumanisayo kuba ndine-depression, severe depression ne-anxiety. Okay, ndinikwe ke ama-antidepressants. Ama-antidepressants ke abawathathayo bayazi ancedisa kwi-depression nakwi-anxiety. Okay, so hayi ndifile ndibe ne-energy. Ndinikwe namapilisi olala. Remember ndithe ndandinengxaki yoba ngalaleki. Ndinikwe namapilisi olala futhi enye into ndandinayo kukuba kungayeki kakuhle etoilet, ndi-constipated. So ke ndilungisa indaba yesisu, ndiphuze la mapilisi ama-antidepressants, ndinike namapilisi okulala. Hayi, ndibe ngathi ndirayithi. Ugqirha ndibhukhe off for 3 months I think, if andixoke andabhukha off for 3 months. Ke ndiphuze ke amapilisi, ndilale, ndivuke, ilala vuka. Okay, yaqhuba impilo ngolo hlobo mna ndizazi uba ndine-depression ne-anxiety. Iphele i-prescription yamapilisi ngi-6 months, iphele u-6 months mna ndixoba ndiphilile ndingasaphinda kugqirha. Then phinde kuqale phantsi, xa kuqala phantsi ndiphindela kugqirha. So ke ezo zinto sibiza ngoba khona into ekuthiwa zii-triggers. Ikhona into ezosusa i-depression. Mhlawumbi ungasweleka umntu omthandayo, or kungakhona into ewehlelayo embi, okanye into eyothusayo, so ube depressed ke ngolo hlobo. Okay, so ke zazimane ke ndiba depressed, ndiye kugqirha ndenze prescription, ndiphuze ndibe ngathi ndirayithi. Phinde kanjalo kanjalo 2013. Kuzothi 2024 ku-admithwe umntana wam and then they said it's bipolar. Ndibe ndibona uba mna ezi signs anazo nam ndinazo. Ndafunda ke ngoku ngebipolar uba umntanam kusithiwa une-bipolar. So ndafunda ke ngoku ngebipolar nam ndaguglisha. Xa ndimseke koogqirha ndimamelisise, ndibuze imibuzo. Ndabheka ndabona nam ndinayo mos le bipolar, uyayibona. Okay, so ke ngoku ndiye kugqirha sendisithi ke ngoku ndiza for my own assessment, reassessment. Remember bendazi uba severe depression ne-anxiety, so ndithi ke ngoku ndiza for reassessment. So ke xa benditsheka oogqirha babuze uba zeziphi ii-symptoms endinazo. Okay, nazi ke ii-symptoms endinazo guys. Andithi i-antidepressants, xa ndiphuze i-antidepressants, xa uphuze i-antidepressants kanti une-bipolar, they trigger mania or manic. They trigger imania. Abantu bazothi yintoni imania? Zivusa, andithi u-depressed kanti une-bipolar, yi-depression ye-bipolar. Then unikwe ii-antidepressants, zizokwenza ke ngoku uye kwimania. Into ethetha ukuthini? Uzoba too high
or too energetic. Ukuba energetic okungekho normal, okuzokwenza ubana sebusuku ungakwazi ukulala, kungathi ungaklina, kungathi ungapakisha iimpahla, kungathi ungaayina. Ingqondo yakho ayifuni kuresta. Uphinde ingqondo yakho yagijima ebusuku, plena izinto. Uba uthi usuku lakusasa soluplena ngoku uthi uyifuna ukulala, ingqondo ibhizi plena usuku olulandelayo, ugqibela ungalali ke ebusuku. So mna bendinayo loo challenge yoba indenza loo nto man as antidepressants, but mna I thought that was my normal, because at least ndiyakwazi ukwenza izinto, andikho depressed. At least ndiyakwazi ukuklina, ndiyakwazi ukupheka, ndiyakwazi ukuthini. Unlike when you're depressed, ungakwazi uklina, ungakwazi ukwenza nto. Okay, then ke ngoku zinintsi ke signs guys, sazozibalisa mhlawumbi kwividiyo elandelayo. So ke ngoku oogqirha ke bathi I have bipolar 1 and also anxiety. I-anxiety ke nizokhumbula uba ibikhona nakwintoni, nakulaa diagnosis yokuqala. So ngoku ndiphuza amapilisi i-lithium, amapilisi ayibizwa ngoba zi-mood stabilizer. It's a mood stabilizer. So njengoba umntu one-bipolar eba phantsi aphinde abe phezulu, akakwazi nje ukuba stable, abe sendaweni e-level e-normal. So la mapilisi enza uba ke ngoku at least ube normal, ungabi high, too high or too low. Abizwa ngoba zi-mood stabilizers. So for i-anxiety akho nto endiyiphuzayo, reason being ama-antidepressants ancedisa kwi-anxiety ngala endingeke ndikwazi ukuwaphuza ngoba avusa i-manic, andenza ndibe too high. Okay, then nogqirha wathi masitraye ke ngoku i-stressam. Stressam sandinika a migraine headache, so I had to stop. So guys, for anxiety I'm not using anything, and guys iyabambi i-anxiety. I-anxiety uba ndizayixasa ndithini andazi, but i-anxiety ile nto izokwenza uba into eyenzekayo, if kuringa ifowuni ndiba nexhala, ngubani lo fowunayo, xa sendimbonile ufunani uzibani bani, ndibe worried instead of picking up the call ndive umntu ofowunayo ufuna ukuthini. But mna I'll be worried sometimes, ndingayibambi noyibamba loo fowuni, ndisithi you I wonder ufunani, uyayibona. Enye into eyenzekayo ndiba nama-panic attacks. I-panic attack kumi yenzeka ngolu hlobo, andimazi omnye umntu yenzeka njani. I-panic attack kumi kuba ngathi guys intliziyo yam icwile emanzini, kube ngathi ibethela phantsi, kube ngathi andikwazi uphefumla, kube ngathi I'm going to die. So i-panic attack, ndiba ne-panic attack. Another thing endenzekayo kukuba ifowuni yam ndingayivuli guys, kungathi futhi ifowuni yam ndingayivuli. Xa ndibona imessage isithi i-pop up phayana, ndiyifunde phaa phezulu uba ufuna ukuthini umntu. Like ndiba nexhala, ufuna ukuthini. And it gets bad guys, ufumanisa uba kunoba ndenza umsebenzi. Okay, i-part of the bipolar yoba ndibe overwhelmed, ndingakwazi ukwenza izinto. Then ke ngoku xa sekufuneka uba into seyifikile, sekufanele uba ndiyayisubmitha or i-deadline ifikile, ndizawuba ke ngoku ne-anxiety because ngoku sekufuna ndisebenze under pressure and andinawo amandla alo under pressure. Guys, ningajonga enye ividiyo elandelayo ke apho ndizocacisa khona uba yenziwa yintoni i-bipolar, zeziphi ii-signs umntu angazibala, angazibona uba heyi ungathi ndinayo. Enkosi.